السلام عليكم. في هاد لا فيديو هذا غادي نديرو لورتوغراف الدرس ديال لا كود دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف نسبة مستوى خامس ابتدائي الصفحة 140. قبل ما نبداو نقراو هاد لي فراز. Tu utilises un grand seau pour ramasser les déchets sur la plage. Avant la marée noire, cet endroit était magnifique. C'est un beau spectacle de voir tant de volontaires nettoyer les rues. Les enfants sont contents d'aider à sauver les oiseaux. Donc, هادو هما les phrases. نشوفوا الأسئلة باش نفهم. Relève tous les adjectifs qualificatifs. أجرد جميع هاد les adjectifs qualificatifs. Donc نمشيو دقة دقة كل phrase نشوفوا les adjectifs اللي فيها. Tu utilises un grand seau pour ramasser les déchets sur la plage. Donc l'adjectif qualificatif هو هنا اللي كاين هو grand كبير سطل كبير. هذا هو لو نون كي لاكومبان تيوصف لينا هاد لو نون سو. Comment il est ce seau? Il est grand. Donc la phrase A كاين عندنا grand. La phrase A عندنا grand. La phrase B, avant la marée noire, cet endroit était magnifique. Donc la phrase B كاين عندنا noir. كاين عندنا noir. واشنو اخر était comment il était cet endroit était magnifique. عندنا عاوتاني magnifique. عندنا عاوتاني magnifique. Donc نكملو سي c'est un beau spectacle. ها هو واحد l'adjectif. Comment il est ce spectacle? Il est beau. De voir tant de volontaires nettoyer les rues. D, les enfants sont contents d'aider à sauver les oiseaux. Comment ils sont? Les enfants, ils sont contents. توصف لنا les enfants. كيفاش دايرين هاد الأطفال؟ هما contents. يعني la phrase D عندي content. Donc هادو هما les adjectifs qualificatifs اللي عندي هنا. دابا quels sont les noms qu'ils qualifient؟ اشنو هما الأسماء اللي qualifient؟ عندي في la phrase A عندي grande. qualifie شنو؟ grande qualifie un seau. ياك noir qualifie la marée. Ou magnifique qualifie l'endroit. Qualifie cet endroit. Tiens, je ne vais rien dire. Beau. Un beau spectacle. Spectacle. Un beau spectacle. قالت لي هاني content qualifie les enfants. La phrase D qualifie les enfants. Donc هما les adjectifs qualificatifs. وكل adjectif qualificatif qualifie un nom. كل adjectif qualificatif qualifie un nom. Donc نمشيو question 3. Dans les phrases A et D, remplace seau par poubelle et les enfants par les filles. Que remarques-tu?
Donc, نمشيو هنا عندي la phrase A et D. À la phrase A, tu utilises un grand seau pour ramasser les déchets sur la plage. هاد seau غادي نعوضها ب poubelle. دونك شنو غنقول؟ شنو غنكتب؟ tu غتولي tu utilises poubelle féminin غتولي une و grand غتولي grande حيت féminin غتولي grande poubelle, une grande poubelle. Pour ramasser les déchets. La phrase غتبقى هي كاملة pour ramasser les déchets. تبقى كاملة pour ramasser les déchets sur la plage. في la phrase D, les enfants غنعوضوها بلي في غتولي عندنا les filles sont غتبقى sont le verbe متيتبدلش وهاد كونطون غتولي كونطونت. هنا عندي هنا اس كونطون وهنا شنو درت اس سون كونطونت و لا فراس تبقى هي كيما قلت متتبدلش كونطون دي كو روماركتي. شنو تلاحظ؟ جو رومارك انني ملي ولات عندي لو نون فيمينا حتى لادجيكتيف رديتو فيمينا درت لو ما كانش عنده هنا حيت هنا في ماسكولين ان سو ماسكولين ولكن اون بوبيل غندير اون بوبيل غراند اون غراند بوبيل. عاوتاني هنا les enfants sont contents avec S les enfants masculin pluriel درت له غير اس ولكن ملي درت لي في sont contentes les filles sont contentes. علاش درت اس حيت عندي الاسم مؤنث جمع مؤنث. دونك نشوفو القاعدة ولا نكملو على باقي عندنا الأسئلة. Quelles sont les marques de l'adjectif au féminin et au pluriel عندي féminin. Quelles sont les marques de l'adjectif؟ في l'adjectif les marques شنو هما les marques؟ هي نزيدولو في البلوريال تنزيدو اس بالنسبة للماسكول وتنزيدو اس بالنسبة للفيمينا. يعني l'adjectif ياخد لا مارك ديال لو نون كي لا كومبان. بحال هنا عندي لي في اس une grande mais l'adjectif beau au féminin que remarques-tu؟ عندي beau masculin بغيت نردو انا féminin شنو غنكتب؟ belle. يعني شنو درت؟ بدلت هادشي كامل بدلتو هادشي كامل بو رجعت بال هادشي كامل تغير بو رجعت بال. دونك جو روديان نشرح القاعدة. l'adjectif qualificatif qualifie une personne une chose ou un animal. هادشي شفناه في الدرس ديال l'adjectif qualificatif. قلنا l'adjectif qualificatif تعطينا واحد المعلومات على une personne ولا une chose ولا un animal. il donne des précisions sur le nom qui l'accompagne. تعطينا واحد التدقيقات على هذاك لو نون اللي مرافق ليه. مثلا cet endroit était magnifique. هاد magnifique تعطينا معلومات على cet endroit. tu utilises un grand seau pour ramasser les déchets sur la plage. هاد grand تعطينا معلومات على un seau comment il est grand. نقدر نقول un petit seau يعني باش نعرفو واش غران ولا بوتي ولا نوار ولا غري ولا داك خاصني ضروري نديرو واحد l'adjectif qualificatif. Donc l'adjectif qualificatif s'accorde en genre et en nombre avec le nom qu'il qualifie. L'adjectif qualificatif
كيفاش ساكورد اون جونغ اون نومبر. اون جونغ يعني فيمينا ماسكولين ولا فيمينا، ماسكولين ولا فيمينا. الا كان ماسكولين و نون ماسكولين حتى لادجيكتيف خاصو يكون عنده لا مارك دو ماسكولين، كان فيمينا عنده يكون فيمينا. دونك pluriel. Il prend généralement un E au féminin. تنديرولو بصفة عامة تنزيلولو E في الفيمينا نزيلولو S في pluriel. مثال لو غارسون اي كونطون. شتو ها هو لو غارسون كونطون، رديت لا في بلاصة لو غارسون درت لا في اي كونطونت، زدت او. علاش او؟ حيت فيمينا. لي في سون كونطونت. علاش درت او اس؟ حيت عندي الفيمينا بلوريال. Certains adjectifs comme fou, blanc, doux, beau, sec sont des cas particuliers au féminin. Ils ne suivent pas la règle. بعض هادو الأوصاف certains adjectifs بحال هادو فو، بلون، دو، بو، سيك، هادو ما تنديروهم باش نزيدهمش او. هادو بحال مثلا فو تتولي فول. هادو استثناءات تنسميهم كا بارتيكولي. فو تتولي فول، فو تتولي فول. بو كيما درنا في الاكسيرسيس تتولي بال. فيف تتولي فيف. دو تتولي دوس. سيك تتولي ساش. بلون تتولي بلانش. هاد الامثله هادو ولا هاد لي كا بارتيكولي الواحد يحفظهم يعقل عليهم، حيت في لي زيكسيرسيس غادي ضروري تلاح شي واحد من هادو. حفظوهم ونعقلوا عليهم. فو تتولي فول، بو تتولي بال، فيف تتولي فيف، دو تتولي دوس، ساك تتولي ساش، بلون تتولي بلانش. دونك كان هذا هو الشرح ديال لاكورد دو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. الفيديو القادم ان شاء الله نديرو لي زيكزيرسيس، والى الملتقى بحول الله.